Pertama kali saya mondok di pesantren Darul Dakwah Bangil. Di samping pondok itu ada kereta api. Sehari dua hari di situ tuh setiap kereta api lewat tuh kaget. Setelah sebulan tuh seolah-olah nggak ada kereta api lewat. Nggak mikir lagi ada kereta api lewat. Dulu waktu baru mondok itu langsung, tapi setelah itu kayak nggak ada kereta api lewat. Mungkin pengantin baru boleh kaget begitu, tapi kalau pengantin lama sudah nggak kaget lagi, menjadi biasa. Bisa jadi seperti halnya Anda punya mesin seleb di samping rumah Anda, itu kan bisnis Anda, bisa ngorok, kenapa dinikmati? Setiap mesinnya bunyi berarti ada fulusnya, kan itu ya, terhibur. Padahal mesin itu kurang lebih lah. Apakah suamimu masih kalah dengan mesin seleb? Sebetulnya itu dengan mengolah hati saja. Kalau hati Anda sudah emosi, marah, langsung nggak enak. Suara apapun. Tapi kalau hatimu nyaman dengan suami, Masya Allah, itu seperti irama musik yang berbunyi. Kurang lebih, diolahlah. Akhirnya sudah nggak dengar lagi setiap hari begitu. Coba lah, sebetulnya saya kenyataan kereta api. Anda nggak dengar deru mobil tadi karena bolak-balik ya. Tapi kalau mungkin selama ini hidup di kampung, kemudian ngaji di sini, ada mobil lewat, kaget. Kalau kalau bertemu kali dengan orang yang ngedengkur, ya mungkin kaget. Tapi besok dia sudah nggak biasa. Menghantar tidur bisa jadi begitu. Tolong tanyakan dirimu sendiri, wahai istri yang soleh, kenapa kok seperti itu? Kayaknya lagi marahan sama suami ya. Ini itu ya. Kemudian kalau betul-betul terganggu, tidak tahu karena mungkin untuk memproses pembiasaannya perlu lambat, ya berat, minta izinnya kan ngomong aja nggak enak. Kamu kalau tidur mendengkur, nggak percaya orang dengkur, nggak sadar kalau dia ngedengkur. Mulai kapan orang tidur tahu dia mendengkur? Itu kan katanya orang, coba direkam pakai video. Mohon maaf, jadi artinya minta izinnya juga berat. Bang, mohon maaf saya mau pindah ke sana karena aku mendengkur. Nggak enak banget. Tersinggung kayaknya. Ya mungkin gini, saya sampaikan pada yang merasa ngedengkur, tolong, kalau tidak salah waktu itu ada promo, tidak tahu lewat, untuk taruh di telinga biar kita dengar suami ngedengkur. Tapi masang di telinga saja kan sudah nggak enak depan suami. Seperti Anda nutup hidung di depan suami, dipikir bau terus kan nggak enak. Baik, tapi yang perlu kami seru di sini adalah yang punya permasalahan dalam dirinya jangan tersinggung jika ada orang belum biasa dengan kita. Hei para suami yang suka ngedengkur, kalau tiba-tiba istrimu nggak bisa tidur, nggak usah marah. Memang ada sebagian orang terganggu dengan itu semuanya, bukan berarti itu benci kepadamu. Itu saja yang saya sampaikan kepada suaminya, biar nggak usah marah. Tentunya bukan itu saja, ngedengkur bisa saja itu dari kecil, memang karena mungkin organ tubuhnya berbeda sehingga ada salurannya sempit sehingga harus berbunyi semacam itu, kan macam-macam orang. Jadi sebisa mungkin kita menjaga perasaan ya, berlatihlah untuk mendengar dengkuran itu seperti irama yang disenandungkan. Kemudian kalau ternyata nggak bisa, ya yang cantik mainnya, jangan sampai bikin kesel, ngedengkur terus, bikin saya nggak tidur, semalam nggak tidur gara-gara ngedengkurmu, kan nggak enak. Kemudian bagi siapapun yang punya permasalahan, hendaknya tahu diri. Mungkin dari sisi kalau biasa ngedengkur, mungkin dia sendiri ngomong, dek, aku suka ngedengkur loh kalau bubuk, kalau kamu merasa nggak nyaman kamu boleh pindah, langsung aja begitu supaya istri itu enak dan tidak perlu tersinggung. Ketersinggungan itu adalah nggak baik. Kurang lebih seperti itu deh, kita perlu jaga hati, jaga perasaan. Kemudian bagi yang punya masalah, hendaknya punya kesadaran deh, kalau biasa ngedengkur, berobat. Caranya apa? Mungkin posisi tidur dan sebagainya. Tapi subhanallah, ngedengkur itu adalah menunjukkan kalau tidurnya tidur yang lelap, dalam, enak. Ngedengkur, nikmat sekali. Suaranya sekampung. Sampai ke kamar tetangga. Apa? Nikmat tidur Allah, nikmat tidur. Itu saja insya Allah ya. Jangan mudah tersinggung kalau Anda dibilang ngedengkur, mendengkur beneran. Cuman kita jangan menganggap itu sebagai celah yang harus kita bikin alasan untuk menjauh dari dia, karena semua orang punya kekurangan. Ada orang ngedengkur, tapi ada orang lebih serem lagi, mohon maaf. Kalau Nabi menyebutkan al-ainu wika usyah, mata itu pengingat
mata itu pengikat, mohon maaf, lubang bawah. Kalau mata tidur itu bisa saja. Sehingga ada orang tidur tuh Masya Allah, kalau direkam mungkin mohon maaf 16 kali buang angin. Lah yang memang model begitu saya nggak usah marah-marah, orang tidur nggak sadar, nggak dosa juga. Jadi mohonlah kalau dengan pasangan itu biasa kita menjaga perasaan. Apakah ngedengkur, mohon maaf, kalau sudah tidur terlalu lama kan aroma mulut mungkin tidak nyaman, nggak usah bau kan nggak enak, sakit hati itu. Atau mohon maaf lagi ada yang buang angin, kemudian udah ngomong, waduh baumu, nggak perlu lah. Nah, karena semua kita kotor dari dalam diri kita itu. Menjaga perasaan. Sampai ada orang menjaga perasaan, ngelihat istrinya tuh buang angin dan bersuara. Malulah seorang istri. Langsung. Sang suami pura-pura nggak denger kok. Bang, abang apa sih? Nah, oh langsung paham, berarti suamiku nggak dengar tadi. Padahal gimana nggak dengar segede itu. Cuman karena hebatnya seorang suami, bukan masalah, waduh, Masya Allah, direkam lagi. Ya, Masya Allah, menjaga perasaan itu dahsyat. Namanya itu hati seorang yang beriman adalah menjaga perasaan. Itu saja, wallahu a'lam bishawab. Setelah Anda menyaksikan video ini, jangan lupa berselawat kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sahbihi wasallam.